Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aziya onorálla uggwá decór hóbor loi onorár muúntu aiccóm, bicí báiyain de more hoór hísabe. Aziya óilde cónibar, 9 tarík, 5 mac, 2026. Foóila cúruttu hoiyóm de Arkanor hóbor, Mog bagile militeri loi keéngorí larái solédde Aikkafor hé elakar mazé. Arekkán hóbor asé de asé ekká campeni, ziyán de asé Cuekurmu buli hoó, Indiyar bodhar loi, yiánor mazé yó de asé bicí larái solér. Aró de asé Iraboddi adde Sekkáindai baade de asé campenir mazé ekkán Palemrum buli hoó, yiánot bicí maramari solédde. Inor babote onorá céc forzonto incállah hoiyúm. Toi onor hañsé ekkán hámica rikuwes táibo, onottú hóboror bála laile murubbi ókkole sai faribá né ki céar gorí diba. Ar de asé fottí hóbor uçí motto saito mone hoilé onorá Facebook ore folo gorí rakíba, YouTube cenel ore sabskraib gorí rakíle onorá thaimor ore héçe hóbor faiba. Toi báiyain, onorá tó zano, Arkanor mazé de asé keéngorí larái solédde. E Mog bagi ine de asé, foóila de asé, mana motákala hái félaiye. Ítara de asé 14 wán thon dairek firi fai félaiye, tarár ekkán good luck. Bormá sorhare de asé, tará boinain ókkol, ziyain ókkol loonor zoriya, taráre de asé eéñte di giyói. Toi yiánor zoriya taráttu pawar bicí ói giyói. Toi ehón de asé, diyan de asé, Moggúe hoó, Moggúe mazé de asé bicí maramari soillé, aziya yó 6 tarík lóti maramari solédde héçe de asé, militeri sorharottú dron loi de asé, ar de asé peleng loi, tinnán sairgán peleng loi ore de asé, fara híinore mari ore furai de féler buli hoór. Toi bagi yó kucíc gorér, tará de asé, thékka thékka de asé, muúmikká keno tinnán thon asé, iín hárile félai faribó militerittu. Toi militeri kucíc gorédde híyanot táiyor de asé, Arkanore guñça de asé, le félai fare fán. Toi ehón bagi ókkole eri noder, bagi ókkol 50 zon moille, ar de asé 50 zon baráiyor de, héinla gorí ore tará ham gorér. Arekkán hóbor asé de báiyain, Bormá sorhare Indiyar Wengris ore dabot di decót aniyóre de asé, campeni mazé, ke campeni loi de asé, ziín Indiya loi bodhar óiye, ére de asé bagi ókkole malamal fargazar de yiánore keéngorí rukíbo, ar de asé Indiyar de asé yián rikuwes gorí, taráttu bodharttu bon goríballa, tará uggwá mocora goijjé de héinle hóbor asé. Aró de asé, Mog bagiye keéngorí de asé, re kampenire guñça le félai faribó, tarár kucícor mazé ziín, ziyán Poluwa buli hoó, Aikkafor hé elakar mazé Arkanor, Poluwar mazé zaiyóre de asé, Mog bagi ókkole de asé, héçe Poluwa, ziín Poluwar zati ókkol asé, ítara de asé átiyar dóijje de koum ókkol asé ódode. Tará dhaile miliyóre de asé, tará uggwá waas nosiyot gorédde bóle, éinla uggwá hóbor asé. Toi báiyain, onorá tó Arkanor mazé keéngorí larái solédde onorá zano. Arkanor mazé Bormá sorhare foóila cúruttu estart goijjé de yala ekkán peleng loi 500 fon ola bom loi hámla goijjíl. Baade zaiyóre tinnán tinnán peleng loi de asé 1500 fon ola hámla gorér. Ehón de asé sóuan háttán peleng uddúa bebohár gorér. Héçe de asé Cinar pailot uddúa sáte diyé buli hoór. Cine de asé modot der dua. Toi tarár bútore hoddúr sóiyi no sóiyi añára tó sóiyi gorí no zani, kintu añára dekír de yían óilde ehón Moggúe hoó de yían de asé Arkanor bodhar, Arkanor céc bodhar eriya. E bodharor mazé Moggúe hoó de yían bicí dhoóñr fara Mogor. Toi ehón Moggúe mazé larái solér. Bormá sorhare ehón Moggúe ye toba goríballa sar, Copru, Mou, ar de asé Punajong, iínore kessú kessú sáf gorí dóngco gorí félaiye, héçe bec dóngco gorí félaiye de, sáf gorí céc gorí félaiye de Coprure. Kiyólla Bormá sorharor mein gáñthi óilde, tanacók óilde Coprur mazé, Arkan guñçar mazé. Toi ehón bagi ókkole zeçé héçe kucíc ókkol lagi giyói, tará de asé oinno oinno zati loi ziín bagi ókkol asé, KIA, baade de asé PDF, tolere appi, iín beggún loi tará miliyóre Arkanor mazé tará modot loiye. Keéngorí de asé tará Bormá sorhar loi larái gorí thiki tái faribó. Toi tará kucíc goré de hañsá, itará bicí mojjur loiyóre larái gorér Bormá sorhare, hóbor toi héinla hoór. Toi de asé tará dron bebohár gorér, ar de asé peleng bebohár gorér, helikoptar bebohár gorér, héinla gorí de asé bagi ókkolore hámla gorér, no faillé farar mazé zaiyóre peleng loi hámla gorér. Onorá tó thékka thékka beggún de asé fara ókkol fura de de dekóra hámica. Toi ehón Moggúe hoó de yíano bicí dhoóñr fara, yíano de asé héinla gorí hámla gorí 6 tarík lóti aziya foijjonto hámla goijjé de héçe bicí bagi ókkol moijjé buli hoór, faraille yó manúic moijjé de, thíkka goijjé de héinla hóbor asé buli hoó, Mogor hóborottú hoiyé. Aró de asé Poluwa hoó de yían de asé ódode Aikkafor ekkán fara, te Aikkafor ói mikká fara eriya. Te añára honó no zai, héngorí no siní. Poluwa mazé de asé, Poluwa zati hodún asé bóle. E Poluwa zati iíne éçe átiyar doijjé de asé, iín loi Rekai, Rekai party ókkol asé de, iíne de asé héçe zai, tará loi uggúa suene goijjé, mocora goijjé, ettefak óibolla. Tará de asé ettefak óiyore de asé, tará beggúne ezzon ezzon boóiyore de asé, farailla thiya, hóf gorér de mani waz dua gorér, tará mani hoilla goillé añára Arkanore azad gorí faijjum, Mog ókkole de asé hoilla goillé añára Bormá sorkarore hoñçai faijjum, tará beggúne miliyore ham goríbolla kucíc gorér. Kintu añárar báiyain aij foijjonto ettefak ói no fare, bolke aró na ettefak ói zargói de, montu añárar halot kiyó, báiyain bidecót asé de iíne dua goijjó, añára honíkkar opposite hotá no hoóir, yián nan hoóidde bana. Beggúne añárálla ekká dua goijjó, añárar báiyain ó zene montu zaiyóre beggúne uggúa ói de yián. Toi aró ekkán hóbor onoráre hoiyí, Keccan Feni, ziyán Cue Gurnu, ar de asé Plemnu hoó, iínot de asé Bormá sorkare gelde cómai lóti lorai gorí hín azad goijjé de. Toi Cue Gurnu hoó, ziyán hoó, yián de asé ya hámla gorédde Bormá sorkar loi, ziín PDF, bade de asé KIA, iín loi ehón beci hámla bari giyói, tará beci peleng loiyóre maramari, ar de asé lamattú yó. Toi Bormá sorkare drone loi hámla gorér. Bormá sorkarottú ek zagat lorai gorá no forer. Guñça decór mazé ehón Mandalay ar de Rengumor mazóttu biris asé de, eçé yó de asé hámla óiye aziya. Mandalay dhengor baade eçé yó mazé zaga ókkol asé de, eçé PDF loi, NUG loi, iíne miliyóre de asé Bormá sorkar loi hámla goijjé de, eçé Bormá sorkare peleng loi hámla gorí fara fara uin dórai diyé. Toi eçé agagura soler. Keccan Feni hoó de yián de asé aziya lorai óiye de eçé Bormá sorkare peleng loi hámla gorónor zoriya. Toi Bormár hóborottú faidde iín ó. Hámla gorónor zoriya decítta manúic, aam manúic ókkol beci moijjé yó, dera yó óiye buli hoó, hóborottú hoór. Toi bagi hodún luksán óiye, Bormá sorkar hodún moijjé, iín de asé tarár hóborottú esposto bábe hoói no de. Aró de asé, Plemnu hoó de yián de asé, Sekkain Dain, Iraboddi, Cemfeni, iín de asé fottí ekkánor mazóttu yián ekkán Plemnu Kuasung. Yián ekkán fottí, mani de, fara hínor sairó rattú bondorot dóli riya agagura amodoni goré de endilla ekkán zaga. Yiánor mazé beci maramari solle. Yián bagiye loi felail, Bormá sorkare yiánoré hámla gorí de asé, peleng loi Bormá sorkare loi faijje. Toi ehón teke teke dahá zar de beci icca, Bormá sorkar ki gorér, nain goríyore aizar goi, bibinno zaga ókkol tará kobza gorí loi feler. Kiyá ítarattú Cemfeni, Keccan Feni, Keran Feni, Mue Feni, Iraboddi, Arkanot, ar de asé oinno oinno townot, Mandalay, fottí ekkánor mazé tará lorai gorá forer. Ehón Bormá sorkaror óur gorí felaiyé. Toi aró ekkán hóbor fai giyé de, Rengumor mazé de asé, gelde 4 tarík lóti Indiyar uggúa Wang Ri só Bormár mazé visit goitté giyé. Bormár mazé de asé, tará de yián Cemfeni, Keccan Feni loiyóre border ókkol asé, añí tuáñrare hoói, Kumu hoiyóre ziyán de asé, Plemnu, iín de asé, Behasura nam ókkol, iínor mazé de asé, ziín bagi ókkole Indiyattú malamal ókkol aníyore de asé, Bormá sorkar loi lorai gorér, yiánor zoriya Bormá sorkar cúngor de héen goiyóre de asé, tará hotá iín buzáiye, ar de asé Plemnu hoó de yián wafes loi faijjé Bormá sorkare, 6 mac foijjonto lorai gorí, ar de asé Cue Gurnu hoó de yián de asé, abaró yiáno loi farer. Toi itará hoó de ki tuáñra bagire ki bol no diba, ar de asé bagire border ottú ekdom faraito no dibálla hoiyóre de asé tará biyasana goijjé, yiánor babute onorálla buli hóbor ainnám. Onorá de asé Bormá hóbor ottu research gorí sai faribá. Hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.